vanemad filmikust rääkisid sellest, kuidas vanemad oma lapsi vägistasid. Jah, mida sa õpid? Mul oli hästi kihvt õhtu eelõppu. Väga, väga enjoyable. Mis asja sa õpid? Psikoloog. See otsa magata. Film hakkab sellest, kuidas esimest on mingit 20 minutit saali teraapiasessioonidest. Kuidas kuuaastane tuluk oma rahulikult räägib teraapiasessioonidest. Jaa, et mul panevad vanemad mind öösel lukku lähevata. Miks? Ma tahaksin ära tappa. Nagu, et mul on tegelikult nagu oma toas mingid maad. Tegelikult tahaksin nüüd pusitada neid öösel. Raske mul oleks see vist. Sina on ka jutustud nagu Siret Saks Krossi peal. Mul on peenlik, kui sa niimoodi jätad. Tubli, Siret! Tubli, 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 tubli! Säärsi, Siret! Kõige lapsed Dagmari! Kõige peenlik. Jälge on tõtlenud Siret. Tõtlenud head kommentaarid sinna. Seda ma just mõtlengi. Aitäh teile! Üllel on pärast huvitav vähemalt. Ülle pärast või põe, aga üles ei põe. Kajuks panen. Üllele on tulnud nagu natuke... Ja siis on teie andnud. Kui teil on sellised andnud, siis on nii. Hüppete näeva. Mis andnud sa siis ennast ei hüppanud? Kui kiiver oli taeva, pole siis hüppanud. Veest läks mööda. Ta läks kujaga. Oleks ikka võinud traavis läbi ajada, oleks saanud selle jala märjaks. Järgmine kord on nagu... Kuule, esikoht on mängus ja näinud siin hakka. Kuku veel maha siin hakka või midagi? Ei ole, et on teine. Ei ole? Ta ajas see maha ühe läks. Ta siit nagu ajas ka või? Või ka tõntsu. On jah, aga ta on nii pika minekuga saavad, kui lähe on siukene. Tos on väljas küll. Mul on tunnet üllel ka. Mis see normi aeg oli, Raits? Poberi peal. Üle nelja midagi või? Noh, saab oma kvalifikatsiooni vähemalt. Ja viidi üle aja läheb. Saab minu metsid. Tegelikult tal ei... Nüüd ta saab sõita kõike, mis ta tahab selles mõttes. Tegelikult on paari kvalifikatsiooni vaja.